Ирхи хӑна. Туссем, ирхи хӑнапа паллаштарар пулӗ, Вася? Аха, хаваспах паян пирӗн патра хӑнара чаплӑ журналист, тантӑш, тетте, самант шеф-редакторӗ Алина Изман. Алина Изман. Алина, сывлӑх сунатпӑр сире. Ырӑ ир, Алина. Ырӑ ир, Алена. Мӗнлерех килсе ҫитрӗр-ха пирӗн пата иререх тӑма йывӑр Таксипе килтӗм. Апла пулин те эсир ир-тӑма хӑнӑхнӑ ӗнтӗ, журналистсем, корреспондентсем. Яланах ирех тӑратӑп. Будильникрен малтан хам вӑранатӑп. Будильникне хӑв вӑратан кайран. Хам вӑрататӑп. Вот ҫапла та пулать. Вот чи пӗрремӗш ыйту ӗнтӗ вӑл, паллах, паянхи кун мӗнпе ҫыхӑннӑ, ятпа ҫыхӑннӑ. Алина, санӑн ят мӗне пӗлтерет-ха? Вот пире тӗплӗнрех каласа кӑтарт-ха. Манӑн ят пирки икӗ верси ҫӳрет. Пӗрремӗшӗ Алина ят пуҫланса кайнӑ авалхи Германире тесе шутлаҫҫӗ. Вӑл вара пӗлтерет чаплӑ, паллӑ йӑх тенине пӗлтерет. Тепӗр верси арабсенчен килнӗ. Ӑна вара ак ҫапла майпа пӗлтерӗшне уҫӑмлатаҫҫӗ. Вӑл ют урӑххи тенине пӗлтерет. Кам хӑшне йышӑнас тет, ҫавна йышӑнтӑр. Мана пӗрремӗшӗ ытларах килӗшет. Интереслӗ. А пирӗн патан те вырӑссем патне вӑл иртнӗ ӗмӗрӗн ҫирӗммӗш ҫулӗсенче кӑна килнӗ. Унччен ку ятпа пирӗн патра усӑ курман. Халӗ анлӑ сарӑлнӑ. Вот тата тепӗр ыйту та пур-ха манӑн. Тӗрӗссипе каласан, ҫак измӑн ҫав тери илемлӗ хушамат вӑл. Ҫак хушамата ӗнтӗ вӑл сан чӑн хушамат е хушма ят? Псевдоним, хушма ят. Ку хушамат пирки мана кашни тӗлпулурах ыйту параҫҫӗ. Ну, паллах, Ку чӑн-чӑн хушамат, паспортрах ҫавнашкал ҫырса хунӑ. Хушамачӗ манӑн мӑшӑрӑн. Тӗрӗссипе каласассӑн хушаматне хам та малтан каччинчен малтан юратса пӑрахнӑччӗ. Ҫав хушаматшӑнах качча тухас терӗм. Каран ӗнтӗ паллах ҫыннине лайӑхрах пӗлсе ҫитсен, ах, чӑнах та ҫак хушаматах лекмелле пулнӑ. Вара ҫак хушаматпа уйрӑласшӑн мар эп халь. Упӑшкинчен уйрӑлсан, уйрӑлсан та хушаматне памастӑп. Хушаматне хӑваратӑн. Хушаматне хӑваратӑп. Юрать. Куда аван. Диана Пушкина ҫырать кунта, пӗлетни? Мана принцесса Дианӑна халалласа ят панӑ. Мана ку ят питӗ килӗшет. Словарьте ман ята божественно прекрасная теҫҫӗ. Вот. Алина тесе сана ӑнсӑртран ят пани? Ӑнсӑртран мар. Пирӗн анне дояркӑра ӗҫленӗ чухне пӗр хӗрарӑмпа питӗ туслӑ пулнӑ. Хӗрарӑммин, вӑл та доярка пулнӑ, унӑн Алина ятлӑ хӗрача пулнӑ. Ҫав хӗрачина питӗ-питӗ килӗшнӗ. Вӑл амӑшне пулӑшма ҫӳренӗ фермӑна, питӗ вӑр-вар, ӗҫчен хӗрача пулнӑ. Ячӗ те килӗшнӗ ӑна. Манӑн аннене вара ун ятне мана хунӑ. Ҫав пек каласа панӑччӗ. Вӑр-вар пултӑр-ха манӑн хӗр тенӗ. Ҫапла пулин те. Аламалла. Елена Иванова ҫырать. Салам пурне те. Манӑн ят пуринчен асли тата илемли тенине пӗлтерет. Пур медсестрасене те уяв ячӗпе тенӗ вӑл. Унсӑр пуҫне пирӗн тата Екатерина та ҫырса янӑ. Ырӑ ир манӑн ят таса тенине пӗлтерет. 1985 ҫулта 12-мӗш Ҫамрӑксен фестивалӗнче Катюшӑна халалласа панӑ тет. Интереслӗ. Сергей Гаврилов ҫырнӑ Шупашкар район командине Межреспубликанский туристсен слетӗнче Тачмарара лайӑх кӑтарту кӑтартма ӑнӑҫу сунатӑп тенӗ. Вот ҫапларах. Сирӗн ял. О, унта Шкултан. Унта ӑмӑрту пулать иккен. Пулать. Кунта, кун пирки тетте, самант, тантӑш лайӑхрах уҫса пар эпире пӗр-пӗр номер. Ҫӗнтерсен ҫырса парӑпӑр. Ҫӗнтерӳҫӗсене. Тунти кун шӑпах эпир хаҫат кун ирттерме ҫав шкула каясшӑн Чашкасси шкулӗнчен вӑл Сергей Гаврилов унта ӗҫлет, физкультура вӗрентет вӑл. Унта ҫитесшӗн ӑмӑртура малти вырӑна йышӑнсассӑн паллах ҫырӑпӑр. Мӗнпе ҫитетӗр-ха унта? Велосипедпа-и? Велосипедпа мар. Хальлӗхе выляттарман вӗт-ха велосипедне. Вот эпир пӗлетпӗр Аленӑпа. Ҫапла. Эпир унта пысӑк йышпа каясшӑн. Велосипед, велосипеда, велосипед ҫине вара иккӗрен ытла лараймастӑн, икӗ ҫынран ытла. Вот велосипед пирки сӑмах хускатнӑ май каласа пар-ха ҫак акци пирки тӗплӗнрех. Ку пирӗн ҫӗнӗлӗх. Кам Самант, Тетте журналсене тата Тантӑш хаҫата пӗр харӑсах ҫырӑнать, ҫавсем лотерейӑна хутшӑнма пултараҫҫӗ. Квитанцисене редакцие ярса памалла. Копи тумалла та электрон почтӑпа вӗҫтермелле е ахаль почтӑпа конвертпа ярса памалла. Кайран лотерея вылявӗ иртет. Енчен те акӑ эпӗ велосипед лекмерӗм пулсассӑн мана? Эсӗ уншӑн хаҫат вулатӑн кашни эрнере, икӗ журнал вулатӑн кашни уйӑхра. Сана нихӑш енчен те. Тӑкак пулмасть. Вӑл ҫавӑ-ха. Нимӗн те ҫухатмастӑн. Чӑннипе каласассӑн тӗрӗс-ха. Апла пулин те. Мӗн лекме пулать, пултарать-ха мана? Унта паллах ӗнтӗ сирӗн пӗр вырӑн анчах мар. Тата вот иккӗмӗш вырӑн тӗслӗхрен iPhone. Спонсор тупсан пулать. Ага, хальлӗхе пӗр пысӑк чаплӑ парне пур, велосипед. Ларать редакцире, ларать шӑрапа питӗрнӗ кабинетра. Тап-таса. Ҫӗп-ҫӗнӗ йӑлтӑртатса кӑна ларать хуҫине кӗтсе. Мана кӗтет пуль Алина. Ҫырнар Вася хаҫат. Халь шӑпах йӳнӗпе ҫырӑнма пулать. Вунӑ кунлӑх акцийӗ пуҫланчӗ. Шӑпах паянтан халь хаксем чылай йӳнӗ. Ҫав виҫӗ хаҫатне пурӗ пӗрле ҫырӑнсан та пилӗкҫӗртен кирен кӑна иртсе каять. Вӑл вӗт-ха нумай мар виҫӗ хаҫат, виҫӗ кӑларӑмшӑн. Мар. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ мӗн чухлӗ интереслӗ пулӑм ҫинчен вулама пулать. Ҫамрӑксем ҫинчен те, вот Шкул ачисем пирки те. Шкул ачисем пирки те, аслӑ, Артистсем пирки. аслӑ ӑру пирки те. Василий, Артистсем сирӗн пирки. ӗҫтешсем пирки те ҫыратпӑр. Артистсем пирки мӗн пӗлмелле ӗнтӗ, Алина, тӗрӗссипе каласан? Эсир пӗлетӗр-ха, а вулакан пӗлмест. Мӗн пӗҫереҫҫӗ вӗсем, мӗн ҫисе пурӑнаҫҫӗ? Тӗрӗк хатӗрлеҫҫӗ вӗсем. Мӗн тӑхӑнаҫҫӗ? Мӗн ҫиеҫҫӗ, мӗн тӑхӑнаҫҫӗ? Мӗн чухлӗ укҫа ӗҫлесе илеҫҫӗ? Ага. Вара велосипед хӑҫан выляттаратӑр-ха? Хӑҫан пӗтӗмлетӳ пулать-ха? Июнӗн пиллӗкмӗшӗнче. Эсир вара таҫта пурне те Ҫавӑнччен йышӑнатпӑр. пухатӑр? Ҫавӑнччен йышӑнатпӑр. Унта шутласа кӑларатпӑр. Халӑх питӗ йышлӑ пулсассӑн, сӑмахран, унта 2000 ҫын хутшӑнчӗ теккен пурне те паллах илсе килсе тӑратаймастпӑр. Урӑхла мелсем шутласа кӑларатпӑр. Паллах, пӗр-пӗр ҫӗнтерӳҫе ак тӗслӗхрен пӗр ҫур ҫуллӑха тӳлевсӗр ҫырӑнтару. Ун пек парне те пур пулӗ-ха, кам пӗлет. Эпир Майсем пур. Майсем пур, паллах. Ну вот, кун пирки тӗплӗнрех калаҫӑпӑр. Халӗ вара илемлӗ юрӑпа савӑнса илер-ха, Лена. Сана валли парне пултӑр. Тавтапуҫ. Эсӗ пур, пур чух калаҫҫӗ ҫитсе кур. Сӗртсе шывсем тусем кайра, чӑнах ҫӗр чӑмӑрӗ ҫавра. Урман ҫулсем татах та пур, пӑхать хӗвел ҫӑвать юр. Анчах та пурнӑҫ ҫил арман, пӑшӑлтатать аша патман. Санах шыратӑп ялсенче тата хуласенче. Ҫеҫкене ларнӑ уйсенче тата вӑрмансенче. Авӑртар, ҫавӑртар, о пур. Атӑл юхсассӑн кӗвӗ пур, чӗре тапсассӑн ҫулӑм пур. Сас тухмасан та юрӑ пур. Атӑл юхсассӑн кӗвӗ. хӑна. Паян ватра хӑнара Алина Изман вӗсем. Алина Изман кам пулнине пурте пӗлет. Паллах, вӑл тетте, тантӑш, самант хаҫатсен, журналсен шеф-редакторӗ. Ҫапла. Паян эпир ятсем пирки калаҫрӑмӑр. Халӗ вара тӗплӗнрех ӗҫ пирки те калаҫса илтӗмӗр-ха. Сирӗн ӗҫ пирки тӗплӗнрех тата та калаҫас килет. Вот Алинӑпа тахҫанах тахҫанах паллатӑп та. Мӗнле лекнӗ-ха эсир журналистикӑна? Ой, журналистикӑна эпӗ вӗрен... Мӗнле ҫулсем илсе килнӗ? Тӗрӗссипе каласан, шкулта вӗреннӗ чухне эпӗ хама журналист, хамра журналист журналист курнӑ темелле ӗнтӗ. Эпӗ массажка тытаттӑмччӗ те ҫӳреттӗмччӗ. Ваше мнение, ваше мнение тесе интервью илнӗ пек туса ҫӳреттӗмччӗ ҫавӑн пек. Шкулта чухнех ӗнтӗ ҫырма пуҫланӑ ҫул-йӗр ҫавнашкал пуринтен ӗнтӗ журналистсен ача чухнех тантӑшпа ҫыхӑну тытма пуҫлаҫҫӗ те. И кайран ӗнтӗ вара район хаҫачӗ, ытти хаҫатсенче ҫырса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнтан пуҫланать ӗнтӗ вӑл. Каран вӗренме кӗреҫҫӗ, каран ӗҫлеме вырнаҫаҫҫӗ. Эпӗ те ҫавӑн пекех. Чӑн та ҫапла, ак хам та аса илтӗм. Вот ача чухне пирӗн, сӑмах май каласан, питӗ нумай хаҫат-журнал ӗлӗкхи ҫил ҫунат, тантӑш, вот ӗлӗк тухнӑ хаҫатсем. Эп ача чухне ҫырӑнсах кайман аттепе анне. Анчах та эпӗ вот ҫав ӗлӗк ҫырӑннӑ хаҫат-журналсене вуласа ӳснӗ. Вара пӗррехинче Тантӑш хаҫата ҫырса ятӑм. Пӗлетне, вот ҫак Тантӑш хаҫат мана вӑл пулӑшрӗ темелле. Манӑн калава унта илмерӗҫ. Я ӑнлантӑм, манран ҫырасси пулмасть. Алина, санӑн калав ӗнтӗ тӳрех килӗшнӗ, пичетленнӗ, эс ӑнланнӑ. Манӑн... Калавран пуҫламан, эп заметкран, виҫӗ-тӑватӑ предложениллӗ заметкран пуҫланӑ Василий, эс тӳрех калав ярса илнӗ. Эпӗ ҫырса панӑччӗ хамӑн класс пирки, пиллӗкмӗш класра астӑватӑп. Пирӗн класра лайӑх ҫав тери лайӑх тесе учителе класа мухтаса мӗнле туслӑ эпир пурӑнатпӑр тесе хаҫатне уҫса пӑхрӑм та унта пачах урӑхла шухӑш унта ҫырса кӑларнӑ. Ӗнтӗ кӑштах класс пирки калани пур, ҫавӑнта вӗренетӗп, ҫавӑнта, ҫавӑнта, ҫавӑн пек. И юлашкинчен ҫапла туса хунӑ ман предложение пире чӑваш чӗлхи учителӗ Петр Михайлович вӑйпа хаҫат ҫырӑнтарать. Заголовок лартса хунӑ пӗрремӗш страницӑна хунта анонс панӑ. Вӑйпа хаҫат ҫырӑнтарма юрать тесе мӗнле мана япӑх пулса кайнӑччӗ ҫавӑн хыҫҫӑн. Ку хӑҫан пулнӑ-ха? Ку эпӗ пиллӗкмӗш класра вӗреннӗ чухне пӗр 25 ҫул каялла. Учительтен вара лекмерен-и? Кулса ячӗ. Ой, юрать-ха апла пулсан. Ӑнланнӑ апла пулсан. Пӑшӑрханнӑччӗ питӗ мана ятласран, но эпӗ ун пек ҫырманччӗ. Ну, ӑнлантартӑр ӗнтӗ паллах. Ӑнланнӑ ӗнтӗ вӑл. Вот курӑр-ха, ку вӑл паллах ӗнтӗ журналистсенчен мӗн чухлӗ, мӗн чухлӗ вӑй журналист аллинче. Вот тӗслӗхрен эсир интервью илетӗр, Вӑл пӗрмайлӑ калать. Эсир вара вот ҫапла чаплӑ статья кӑларатӑр. Паллах, сирӗн те интереслӗ статья ҫырмалла. Халӑх вулатӑр тесе. Вӑл тӳрех унта мӗнле чаплӑ кунта ҫырнӑ, кӑна вулас пулать тесе. Вот. А анчах та вот Ун тепри юрамасть. Интервью илекен ҫыннӑн шухӑшне тепӗр майлӑ ҫавӑрттарса хума юрамасть. Юрамасть. Ҫавӑнпа пирӗн диктофон пур. Эпӗ ҫавӑн, ну, редакцилеп коррекци тӑватӑп ӗнтӗ, но шухӑшӗ тӗпренӗсен ҫавӑн пекех юлмалла тӗкӗнме юрамасть. Кӳренет ун пек каран интервью или паракан Кӳренисӗр ҫын. пуҫне тата ку тӗрӗс марлӑх вӗт-ха. Акӑ сарӑ пресса теҫҫӗ. Вот вӗсем мӗн анчах ҫырмаҫҫӗ унта хӑйсем Киркоровӗсем пирки. Пирӗн вара Чӑваш Енре сарӑ пресса пур-и? Сарӑ пресса пирӗн ен Чӑваш Енре Пур пуль. Пур. Мӗнле хаҫат? Ну, вӑл патшалӑхӑн хаҫачӗсем мар. Уйрӑм ҫын тытса тӑракан хаҫатсем. Сарӑ пресса теме пулать вӗсене. А патшалӑхӑн хаҫатӗнче ун пек, ун пек айкашма юрамасть. Сирӗн вара вӑл патшалӑх хаҫачӗ? Пирӗн патшалӑх хаҫачӗ, хаҫачӗ журналӗ. Апла пулин те патшалӑх ҫителӗклех сире вот ҫапла тивӗҫтерет пур енлӗн. Е хӑвӑрӑн ӗҫлеме лекет. Пур ҫӗртри пекех ӗнтӗ яланах ытти ҫӗртре те кашни хальхи вӑхӑтра хамӑрӑн ӗҫлемелле реклама тумалла, тираж ытларах ҫырӑнтармалла. Макӑрман ачана сӗт ҫитермеҫҫӗ тет. Да. Тантӑш хаҫат, Самант журнал, Тетте журнал ку сирӗн пӗрремӗш ӗҫ вырӑнӗ мар. Кӑна питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ пуль вулакансем. Пирӗн телекуравҫӑсемпе радио итлекенсем те малтан эсир ҫамрӑксен хаҫатӗнче ӗҫленӗ, ак нумаях пулмасть ӗнтӗ. Мӗнле-ха халь ҫӗнӗ ӗҫ, ҫӗнӗ ӗҫре? Ҫӗнӗ ӗҫре ҫӗнӗлле, йӑлтах урӑхла. Унччен эпӗ корреспондент пулнӑ, эп хама нихҫан та ҫавӑн пек ӗнтӗ ну, мӗскӗн корреспондент тесе калаттӑмччӗ, пысӑк ҫын мар та ӗнтӗ вӑл, вӑл журналистикӑра хаҫат-журналта пӗчӗкрех звено, пысӑкрах ҫыннисем, редакторсем, ыттисем. Халь ӗнтӗ редактор та яваплӑхӗ те пысӑкрах, тивӗҫӗ те пач расна, кунта хуҫа пулмалла, ертсе пымалла, ҫырасси кӑна мар, ҫынна ӗҫлеттерме тӑрӑшмалла. Пӗлместӗп, вӑл ертӳҫӗ пулма вӗренеҫҫӗ-и е ҫапла ҫуралаҫҫӗ-и ертӳҫӗ пулмашкӑн. Хальлӗхе калама пултараймастӑп. Хамӑра мӗнле хуҫа пулать манран, мӗнле ертӳҫӗ пулать, ним те пӗлместӗп. Пурӑна киле курӑпӑр. хаклаччӑр. Тен, пулмасть манран нимӗн те. Тен, каялла куҫмалла. Ахальтен чӗнсе илмен-ха сире. Тантӑш, тетте, самант журналсене. Пуҫлӑхсем шанаҫҫӗ. Вот. Кунта вара эпир паян ятсем пирки калаҫатпӑр. Ну, паллах ӗнтӗ, пурте пӗлеҫҫӗ. Иван Петров ҫырать кунта, пӗлетни. Мана атте ятне панӑ тет, Иван тесе чӗнмелле. Нинелия Михайловна ҫырнӑ. Салам пурне те. Нинель – это имя придумано в СССР. Но это имя еще упоминается в грузинском фольклоре в 17-19 веках. Тенӗ. Елена Брусникина ҫырса янӑ, чӑтайман. Ырӑ Иртӑван радио мана малтан Елена Иванова ҫырнатчӗ. Ман ят пуринчен асли тата илемли тенине пӗлтерет. Ҫав сӑмахсем патне хушсан Елена ячӗ тата ҫутӑ факел тенине пӗлтерет. Унсӑр пуҫне Люда Федорова та ҫырса янӑ пирӗн пата. Мана Людмила тесе чӗнеҫҫӗ. Милая людям тенине пӗлтерет тет. Вот. Паян тата ятсемсӗр пуҫне ӗнтӗ паллах эпир тӗрлӗ уявсене паллӑ тӑватпӑр. Ак тӗслӗхрен медицина сестрисен йӑмӑкӗсен кунӗ. Сестрисен кунӗ. Ҫапла. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ ҫутҫанталӑка пӗлмелли кун. Вот. Манӑн ҫак самантпа усӑ курса хамӑн аппана медсестрара ӗҫлекен Людмила Тимофеевӑна салам ярас килет. Вӑл Людмила ятла, милая людям Милая людям терӗҫ халӗ Вӑл республика больницинче нефрологи уйрӑмӗнче ӗҫлет. Саламлатпӑр Людмилӑна чӑнах та. Вот ятсем пирки эсир тӗпченӗ терӗр, хӑвӑр ят мӗне пӗлтернине пӗлетӗр, ӑҫтан пулса кайнине пӗлетӗр. Тата интернетра халь шыраса пӑхсассӑн е ятарлӑ кӗнекесенче ҫырса параҫҫӗ. Вот ҫын кӑмӑлӗ, ята кура еплерех. Ӑна эсир вуласа тухнӑ-ха? Ӑна та эпӗ уҫкаласа пӑхнӑ-ха. Пӗлетӗр-и, кашни ҫӑлкуҫра тӗрлӗрен калаҫҫӗ ман характер пирки. Ятарласах ӗнер эсир мана чӗннипе чӗннӗ хыҫҫӑн уҫса вуларӑм. Мӗне пӗлтерет-ха манӑн характера мӗнле уҫса пырать-ха тесе. Тем те ҫырнӑ, кун пек те, капла та. Мана ҫывӑххи те пур унта, пач мана манпа ҫыхӑнман енсем те пур. Алина, пӗлетӗн ма ҫын пек нумай унта ҫыраҫҫӗ? Ма ун пек ҫыраҫҫӗ-ши? Вот пӗри те пулсан лекет. Вот так же лекет, так же лекет. Ага. Ҫавӑнпа нумай ҫыраҫҫӗ те, гороскопсем те ҫав пекех тӑваҫҫӗ тӗрӗссипе каласан. Ҫанталӑксем те. Ҫанталӑк та ҫавах. Пӗри те пулин юр паян ҫӑвать, тен хӗвел пӑхать. Пӗри те пулин пулӗ Ҫумасан та пултарать. Ага. А манӑн ят Алина вӑл чиркӳре ҫук ун пек ят. Ытларах чухне Алевтина, Елена тесе параҫҫӗ. Эпӗ чиркӳре Елена ятпа. Чӑнах та Елена теҫҫӗ кун пирки пӗлетпӗр. Вот Аленӑсене те Елена теҫҫӗ сӑмах май. Василийсене вара Василиех теҫҫӗ. Журналист ӗҫӗ вӑл ҫав тери интереслӗ професси. Сирӗн вара кӑсӑклӑ пулӑмсем паллах питӗ нумай. Эпӗ астӑватӑп, калатӑп, Алинӑпа тахҫанах туслӑ та, паллатӑп та. Вот каласа кӑтартӑр-ха, пирӗн телекуравсемпе радио итлекенсене пӗр-пӗр самант. Мӗнле пӑтӑрмах пулнӑ-ха унта сирӗн? Ой, пӑтӑрмахсем пулкалаҫҫӗ. Ытларах вӑл критика материалӗсем ҫырма килсессӗн. Ҫамрӑксен хаҫатӗнче ӗҫленӗ чухне Куславкка районне кайнӑччӗ. Пӗр ӑнӑҫсӑртарах ҫемьене вара амӑшӗ тӗрмере ларать, ашшӗ те ларса тухнӑ. Ачи пурӑнать аслашшӗпе асламӑшӗ патӗнче. Но асламӑшӗ питӗ ырӑ чунлӑ ҫемҫе хӗрарӑм. Упӑшки ӳсӗрччӗ. Ӳсӗрскер халь харкашма пуҫласа кайрӗ пирӗнпе. Паспорт ыйтать-ха пирӗнтен вӑл. Паспорта кӑтартрӑмӑр. Мана тет тыттарсах кӑтартӑр тет. Питӗ мене ӳсӗр ҫавӑн пек усал хаяр. Арҫын тӗлне лекрӗмӗр. Вара кӑшкӑрма ҫапӑҫма пуҫларӗ те тӑхӑнса та ӗлкӗреймерӗмӗр. Ҫара уранах чупса тухса карӑмӑр ҫавӑнтан. Юрать хамӑрӑн машина, редакци машини хапха умӗнчех ларать. Эпӗ пушмаксене йӑтрӑм та чупатӑп. Арҫынни хыҫҫӑн хӑвалать, вӑрӑм шерте ярса илнӗ те пирӗн хыҫҫӑн машина хыҫҫӑн чупать. Аран тарса ӗлкӗртӗмӗр. Вӑйлӑ вот, чӑнах та тем те пӗр пулать пурнӑҫра. Тепрехинче пӗрисем патне кӗме тоже хӑтланнӑччӗ. Уҫа пӑралки уҫӑлмасть, хапха питӗ чалӑш. Уҫсассӑн тӳнсе кайма та пултарать. Питӗ хӑрушӑ тӗкӗ парса тӑратнӑ та ӗнтӗ тӗкӗлесе. Аран тӑрать хапха. Хайхи-майхи хапха айӗнче хӑма тӑратнӑ. Ҫав хӑмапа шуса кӗрсе каяс-ши те кушаксем ҫӳреҫҫӗ унта. Ҫавна мана ӳкерсе илнӗ. Ман купарчана. Контакта та лартса хунӑччӗ-ха. Вот журналист пулас тесе мӗнле харсӑр пулмалла. Хапха айӗпе кӗме хӑтлантӑм ҫавӑн чухне. Кайран тепре уҫса пӑхрӑм та хапха чип-чипер уҫӑлчӗ. Тӗкмелле пулман иккен, туртмалла пулнӑ ҫапла. Ну вот, Алина, тата каласа хӑвар-ха. Вот ҫамрӑк журналистсене вот пӗр-пӗр сӗнӳ бар. Мӗнлерех пулмалла-ха? Вот ӑнлантӑмӑр эпир хастар пулмалла. Хастар пулмалла, хӗрӳ пулмалла, вӗри чунлӑ ҫын пулмалла. Тата мӗнлерех пулмалла, мӗн вуламалла? Ытлашши юрамасть тесшӗнччӗ. Мӗне вӗренмелле? Вот ҫавсене вӗрентсе хӑвар-ха. Кашнин хӑйӗн почеркӗ пулмалла. Хӑйне вуласассӑнах вулакан палласа илтӗр. О, куна ҫавӑ ҫырать тесе. Хӑйне тупма Почерк вӑл ӗнтӗ акӑ эпӗ пичетлӗ саспаллисемпе ҫыратӑп. Мар ӗнтӗ, хӑйӗн, хӑйӗн стиль теҫҫӗ, стиль ҫавӑ пулмалла. Хӑйне евӗрлӗхӗ, материалсене мӗнле вӑл уҫӑм уҫса парать, мӗнле подача теҫҫӗ, мӗнле кӑтартать ҫав ҫавна хӑйӗн хӑйне евӗрлӗхӗ пулмалла. Ку сӗнӳ ҫамрӑк журналистсем валли пулчӗ-ха. Ыттисене вара пирӗн радио итлекенсемпе телекуравсене мӗн сунса хӑварнӑ пулӑттӑрччӗ-ха эсир? Кайма вӑхӑт ҫитрӗ. Эп, паллах, ӗнтӗ велосипед суннӑ пулӑттӑм пурне. Эпӗ хаҫат ҫырӑнма суннӑ пулӑттӑм. Пирӗн халь ҫав тери кӑсӑклӑ конкурссем унта пуҫланчӗҫ, фотоконкурссем пыраҫҫӗ. Эпир халь тата ачасене емблема шутласа кӑларма конкурс йӗркелесшӗн. Вот Тетте журнал. Мӗн вӑл эсӗ Тетте журнал тесессӗн куҫ умне мӗн тухса тӑрать сирӗн? Тетте. Мӗнле тетте? Тетте. Ман куҫ умӗнче капӑр журнал пӗлетни. Вот унта ал ал вот вӗрентеҫҫӗ ал ӑстисене. А, а сӑнар, мӗнле сӑнар? Тетте? Да. Велосипед. Велосипед, да. Велосипед. А, ачасен вот мӗнле сӑнар тухса тӑрать-ши? Тен вӑл смешарик, тен вӑл свинка Пеппа, мӗнле япала вӑл? Тен вӑл пукане? Тен вӑл пукане. Вот ҫавӑн сӑнарне шутласа кӑлармалла. Эпир ӑна бренд тӑвасшӑн, кайран теттесем ҫӗлесшӗн, мӗн те пулсан кӑсӑклӑ япала шутласа кӑларасшӑн. Ҫапла. Ку шухӑш питӗ лайӑх, чӑнах та. Ну, мӗне, хӑнӑҫу сунатпӑр сире. Ҫапла, тавах пирӗн пата. Ӗмӗтсем пурнӑҫланччӑр. Вӑхӑт мӗнле иртнине те сисмерӗм. Ҫапла, пирӗнпе пӗрле ир хӑвӑртрах килет. Хӗвел янкӑртарах ҫутатма пуҫлать. Ҫапла вӑхӑт питӗ хӑвӑрт шӑвать. Пирӗн вара черетлӗ юрӑ итлемелли самант та ҫитрӗ. Хӑнара вара Алина Изман пулчӗ. Черчен сӑпайлӑ чиперкке, пӗр вӑхӑт пулнӑ пӗр-пӗччен юратнӑ ҫынна тӗл пулма та шутламан. Кӑсӑклӑ пулӑмсем. Туссем паян эпир ятсем пирки калаҫатпӑр. Халӗ вара хӑш-пӗр кӑсӑклӑ самантсемпе паллаштаратпӑр. Тӗнчере чи анлӑ сарӑлнӑ хӗрарӑм ячӗ Анна. Анюк. Анюка. Юрать. Чи анлӑ сарнӑ арҫын ячӗ вара вот нихӑҫан та эп хам та пӗлместӗмччӗ вуламан пулсан. Мухаммед. Мухаммад. Тӗлӗнмелле, ха. Ҫапла. Хальхи вӑхӑтра Раҫҫейре чи анлӑ сарӑлнӑ хушаматсем пирки те асӑнса хӑварас килет. Пӗрремӗш вырӑнта Ивановсем мар. Ат. Смирнов. Хушаматлисем пӗрремӗш вырӑнта, иккӗмӗш вырӑнта вара Ивановсем, виҫҫӗмӗш вырӑнта Кузнецовсем, тӑваттӑмӗш вырӑнта вара Поповсем. Попов. Ага. Хӑшӗ-пӗри тӗлӗнет те пуль, анчах та ҫынсен хушаматсем яланах пулман. Пулман. Паллах, кунта тӗлӗнмелле те нимех те ҫук. Раҫҫейре пӗрремӗш хушаматсене ӗмпӳсемпе улпутсене панӑ. Вот. Вырӑс чӗлхинчи хӗрарӑмсен ячӗсем ытларах чухне А саспаллипе вӗҫленеҫҫӗ. Я сасӑпа вӗҫленекенни питӗ сахал. Хӗрарӑмсен арҫын арҫынсенчен ятсем сахалрах арҫынсемпе танлаштарсассӑн. 1979 ҫулта Пенсильвани штатӗнче пӗр ҫемьере йӗкӗреш хӗрсем ҫуралнӑ. Ним тӗлӗнмелле те ҫук пек туйӑнать, анчах та ашшӗпе амӑшӗ хӗр пӗрчисене Пепси тата Кола ят панӑ. Вӑйлӑ. Психолог, психологсен шухӑшӗпе ҫынсем ытларах чухне мӑшӑрсен ячӗсем пӗр-пӗринпе килӗшсе тӑманран арканаҫҫӗ. Вот, ҫемье мар арканать, сан ятпа ман ят ҫыхӑнмасть иккен. Ҫавӑнпа та ытларах савнисене ӑшӑ сӑмахсемпе чӗнер. Мӗнле сӑмах пулни кунта пит пӗлтерӗшлӗ мар, чи кирли юратнӑ ҫынна килӗштер. Ак, сирӗн мӑшӑр тӗслӗхрен Зина е Рита ятлӑ пулсассӑн эсир ӑна чӗкеҫӗм тейӗр. Ҫапла. Туссем, мӗнех, эпир вара малаллах ятсем пирки калаҫӑпӑр-ха. Анчах та радиора. Ҫӗрте виҫҫӗ хумсем ҫинче туссем тӑван радиона куҫатпӑр, тӑван радиора пӗрле калаҫӑпӑр. Вот тӑван радиора, паллах, ӗнтӗ эпир унта сирӗнрен ҫырусем те кӗтетпӗр. Тӑван радио тӗпелне те ВКонтакте сайта та интереслӗ калаҫу, калаҫу пуласса шанатпӑр. Тата ӗнтӗ, паллах, эпир хӑш-пӗр ятсем пирки унта тӗплӗнрех калӑпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗнпе пӗрлех пулӑр, пурне те пурне те телекуравҫӑсене радио итлекенсем хушшинче кӗтетпӗр, чӗнетпӗр. Ҫӗрте виҫҫӗ хумсем ҫине сирӗнпе пӗрле вара Алена Арсентьева. Тата Вася Васин. Тата илемлӗ юрӑ кӗвӗ. Эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарса мана. Эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарса мана. Чи илемли эс паян, анда тавлаш, ай-ай-ай, кайӑк юрлать янда-ян, пӗр сана валли, ай-ай-ай, кайӑк юрлать янда-ян, пӗр сана валли, ай-ай-ай, ах, эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек, пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарса мана. мана, ан чарсам мана. Ирхи салам!